Iti Masakbayan. Ti napalabas, pinapanaw ni Dunya Carla ni Felisa. Gapo tadi na magustuhan, ti panaglangandakan ni Hubert nga anak na. Iti ipapanaw ni Felisa, si Murot mat da Angie kan nanalinda. Saan mat asumina iti panunot ni Angie ni Frank. Inawagan na, kat nagkita da adwa, tapno pan ken na, nupudno nga agayat daytoy ken kuana. Ita gagayam, denggen ti tuloy ti seryeta ita alawas ana pauluan. Babaunan, ditoy drama tayo, ti Masakbayan. Di na ko nawagan iti sir. Frank ko namlatan, gaputa agayan ayat tamat. Jakam, no kaayan-ayat ti pangibilbilangam kanya. Ha? Tasyak, ay ayatan kaunay, idi pa'y laeng, Frank. Ngam, jakam mo, no napudno ka kanya kuno saan. Ngamin, may saak laeng ababaunan. Napunuakan ka. Tinangag mo idi, ana isawang ko, idi nagsarita kami kan ni Auntie Carla. Kat saan ana impuswan day jay. Nasa okla tikas jay. Tapno sardangan na ko ni Auntie Carla. Frank, Matapobre ni Auntie Carla. Di nakakayat apara kanyak. Kan di nakayat ni Felisa apara kan ni Hubert. Ngam Angie, napuno akan ka. Nakasaga na ak amang ikalay sa kan ka. nga uray may saak laeng ababaunan. Saan anas kanday ta? Kat tapno awanan ti parikota. Ituloy mo ti agadal. Ha? No agadalak? Kasanun dagiti kakabsat ko atultulungak nga agadal. Mas kayat ko nga isuda tinasaya at ti Masakbayan na ngam iti siya. Saan naparikot day ta? Agtinulong ta para iti pagsayaatan tayo amin. Frank? Ikalay sa ka, Angie. Kat awan ti uray asino ang makalapad iti dayta. No kasta, imbagakan ka ni Angie ti address mo? Wen, kabisanok da ito lugar. Gapu tataga dito'y dagiti daduma agagayam ko. Sir Hubert. Mabalin ka di aron, Marta. Ipakaada ka kanina na Linda. Sige. Sikat ti masurot, Sir Hubert. Sige laeng baro, rumor kayo. Maawatak dayta. Kat di mo baybayan ni Felisa. Awan makunakken kwa na, baro. Kat naragsakak para ken ka. No isaw ti makatuluyam. Agyam anak nana. Amok alapod ni mamam kada kayo adwa. Ngem no napudno kayo ken ni Felisa iti tunggal maysa. Naragsak kayo latta. Wen nana. Nasingpet ni Felisa. Talagang awan makunakken kwa na. Felisa, kunak lakit din saan ka na makita. Kunak no saan ka na masarakan pa'y. Sir Hubert. Ay ayatan ka. Day tatipod no. Saanak ang maikarikan ka, Sir Hubert. Pinapanaw nak ni mamam. Gaputa di na kayat nga aginasidag tirik nata. Kat na ameris ko, anasay saya at laangan nga umadayoak. Tapno awanin ti parikot. Pasensyam ko man ni mama. Sapay ko ma, tadi ka agimula iti sakit tinakam kan kwa na. Wen, awan sakit tinagam ko. Gaputa na aklon ko asaan asikat ti para kanya. Panghasim, di nakliklikan. Bayam nga ipakita, ken iparitnak ti kinapudnokan ka. May saak nga ulila. Anak ko rapay. Ababaunan. Awan maipanakal ko kan ka, kan iti pamilya. Ti kinasayat ti ugalim. Day tatikas kanan, Felisa. No ita, saan pa'y ati maipapan iti ayat ipang pangrunak? No di ka ti maipapan iti Masakbayan. Asya ka may sa ababaunan. Adamat kayat ko aragpatan. Si dadana ka tumulong kan ka. Adda aklat ta iti likodam. Awan parikot no agayat kay uman itibak ng Felisa, Angie. Tinapatag napudno kayo iti tunggal maysa.
Kasta ti kuna ni Frank kanyak na nalinda. Napudno ti panagayat na kanyak. Kayat nangagkalay sa kamin. Kablaawan ka, tanapod no ni Sir Franken ka, balasan ko. Ay, Felisa, amok nga agayat ka kin ni Sir Hubert. Nadlaw ko daytan, idi paylaeng. Ken uray ni Sir Hubert, agayat matlaken ka. Nasingpet dayjay abaro. Bak nangagpaisaw, ngamsan amata pobre. Managtulong abaro. Nana, Awan parikot no sungbatam man balasang ko. Saan ani Dunya Carla ti parikot. Taamok nga inton agangay. Maaklon nan tumadlaeng ti amin. Nupay kasta, ipursigem ti arapaap mo balasang ko. Ituloy yukin ni Angie ti plano yung nga agnegosyo. Wen na nalinda. wan, Nana. Tanasaysaya at matlaang daytay umasinso kayo. Babaan iti bukod jaw aling-eet. Manulang abulan tinapalabas, Felisa. Ngam addan dimurasan to'y istor tayo. Nagadun tila ko tayo. Kan, nagpa-extension tayo pa yan. Tapno lumawa to'y istor tayo. Wan, Angie. Kan adon ti Soki tayo. Ay, maragsa ka unay, Felisa. Aganos tayo laang. Awan pa panan na. No di ad-ad-ad as ti negosyo tayo. Kan, kumusta kayo ngay kan ni Sir Hubert? Ay, amo mo tadyak pa'y sinungbatan. Uy, sige ka. Amangan naman kasarak iti sa bali. Ay, Ngam siyak. Hay. Kayat ni Frank nga agkalay sa kamin. Angum, sa anak pa'y anak kasagana. Urayan ka ha? Orayon na? Win no agkalay sa ka, agkalay sa aktumatan. Anya? Inyam amuna ko ni Frank kadagiti dadakkel na. Kat awan parikot kadakwada. Kunada ano asino ti kayat ni Frank, saan dan amakibiyang. Wan, naimbagkan ka tawan parikot. Ngam siyak, nasong batak ni Hubert. Sigurado ang mga ramid ni Madam Carla iti pamuspusan. Tapno agsina ti dalan mi iti anak na. Maawatan ka. No talaga nga ay ayatem ni Sir Hubert. Sungbata mon. Saan nakaabaybayan ni Sir Hubert? Awan ka dit pa nagtalak mo kan kwa na? Kasta ti kanayon na nga ibaga. Nga agtalakak kan kwa na. Oh, anya pa lang arot yung urayam. Sungbata mon ni Sir Hubert. Apay kadi aman manuka nga agawid dito'y balay, Hubert. Amuyumot nga dan nagatang ko abalay. Ket ijaya kon nga agdanaed, mama. Apay pay lang amin aging matang ka iti balay. Idinto ta nagdakkel to'y balay tayo. Asino ko mati agtawid dito'y no disika. Tagmay may sakalakat nga rod nga anak mi kan ni papa. Jak kayat apakibyangan nyo tibiyag ko, mama. Nang runa no maipapan iti babae akayat kong ikalaysa. Nusong batan nak to ni Felisa. Ikalaysa. Ket ijay kami ngagnaed. Anya? Day talatan pagayatan nyo ti matungtong pal, mama. Agam no maipapanayin, iti babaya kayat ko akatakunay na itibiyag. Siyak ti mangad din. Naglalainganan da di a Feliz a mairanod iti kinabak ng tayo. Iso, apulos nga awan sa ni Kuana. Day talaki na baknang nyo ti pampanunutan nyo. Adiyo kayat, nga da sa bali ang mairanod. Pwes, kukwayo lang, mama. Jak makibiyang. Nagbalin ka na bastos nga inanak. Hawanan respeto, gapula ang iti may sa babaunan. Uray may sa ababaw na ni Felisa. Ngam iso ti ay ayatek. Awanan sa bali. Agbabawi kanto iti daytoy nga inaramid mo.
Ha! Manipod ita. Di kan kayat a makita. Saan kan nga gawawid iti balay? Laksidan kan nga anak. Managing bubukod kayo, mama. Kabalandak pa yun ang laksiden. Gabuta managing bubukod kayo. Sige! Pumanaw kan iti balay. Kat saan kan nga agsubsublibay ditoy? Nagsarita kami gani, Hubert. Pinapanaw mo kano dito'y balay. Kasta ti may parbang. Nukasta pumanawak met nga rod. Mas pilyak ti anak ta, ngem iti sika. Aday tala kinabak ng muti karkarit mo. Anya? Napagsaritaan ta din ti may papan kada Felisa kan Hubert. Nakunakan ka. Asaan ta napakibiyangan ni Hubert no maipapan iti kayat na nga ikalaysa. Sa anak nga umanugot. Saan nakatong pala ni Hubert? Gaputa na pudno ti panagayat na ken ni Felisa. Kadakan kan, nulaksidem nga anak. Uray awan anak kon. Nusubag to pa'y matlaang. Sige. Ti kinabak nang mo ti pagbalinem nga anak ken asawa. Tauray siyak, pumanawak mat diti balay. Mapanak agnaed iti balay ni Hubert. Anya? No di ka pa'y lagbalbaliw. Saan mo amarik na ti pudno aragsak iti kaunggam. Anya ti makunam iti dayto adiso. Nagpintas. Makapabang arte angin. Iti na minsan, inawis nak ti gayam ko a babae iti dayto adiso. Kaya't na dito iti pagsarsaritaan mi, tana ulimat. Gayam mo a babae? Wen, ada parikot na. Kat kasapulan na ti kasarsarita. Parikot na ti boyfriend na, anang talikod kan ko na. Kasta ka di? Ang ita, isoda mo't lati nagkatuluyan. Ada ita ni Manila. Ada negosyo na. Naragsakan tilin ng indang agasawa. Happy ending. Nasaya at mat. Felisa, amom ka di, no apay nga inawis ka dito eh. Tapno agpasyal. Tapno amuak, noon niya tipod no marikrik na makanyak. Hubert. Ay ayatan ka, Felisa. Hubert. Kayat ko amangag, no ay ayatan na ka di, wano saan. Hubert. Ay ayatan ka unay. Day talaga. Felisa, Inarakog na, Hubert. ay ayatan ka, Felisa. Ay ayatan ka mat. Hubert. Kayat ka nga kalaysa, iti kabitan na panawan. Paikalay sa akin ka, Hubert. Iso da ito iti kunak asorpresa kan ka, nasumbatan nak. Nagpintas day ti abalay, Hubert. Nagpintas ti aglawlaw na. Daytoy abalay ti pagnaadan ta. Ha? Kwartak tinggatan ko iti daytoy abalay. Nagtaod iti bukod ko alingat. Hubert. Kalpasan ti kalay sa ta. Dito itan nga agnaed. Ngam. Awan ti rumba nga pagbut ngam. Di ka agbutan ka ni mama. Ken saan nga iso ti lapad. Protektaran ka, manipod kang kuana. Hubert. Ala, umay ka. Pumunag ta, di na balay. Adtoyan ti meriendayo, Sir Hubert. Nagyamanak, Lisa. Kumusta, ma'am? Di nakawagan iti ma'am. Gaputa agpada ta ababaunan. May sakmat iti ababaunan da Hubert. Nasa uni Sir kanyak dayta, ma'am. Ay na, nagpintas gayam ti kunam anobyam, sir. Ngam apay ngay, ta italaang nga impasyaryo ditoy. Sana bale, tanay pasyar kon. Ken dito ito nga agnaed, kalpasan ti kalay sami. Ala, agmerienda kayon, sir, ma'am. Tainak ijay kusina. O sige, Lisa. Ubing pa iti babaunam Kayat na ti agadal. Iso atulong nga ka makaadal. Nasaya at no kasta. Ken kasta mo ti plano ken ka. Tulungan ka. Tap na makalpas ka iti panagadal mo. Amin, kat ipaay ko ken ka. Basta pagsayatan. Sige, auntie. Agkape kayo pa'y. Agyamanak, Frank. Nakapasyar kayo man dito'y balay, auntie. Gaputa kayat ka kasarita.
Kayat ko nga ibagam kanya no sa dino ti pakasarakak ken ni Felisa. Ha? Ne, anya ti ibagayo kan kwa na, anti. Kayat ko laang amaapuan no sa dino ti pakasarakak ken kuana. Amangan matnusaktan niyo, anti. Basta ibagam kanyak no pakasarakak ken kuana. Ikariyo, asaan niyo asaktan, anti? Sige, Agnanaad da iti may sang apartment, anti. Kadwa na, dana na Linda, kanti kaayan ayat ko ani Angie. kaayan-ayat mo at talaga ni Angie ababaunan. Wan, anti. Dahit ti kinapudno. Tiyawanan bain nga Angie. Talaga nga agraraman da ababaunan. Anti, iti day ta pa nagsasauyo. Diyak kayatan nga ibaga no sa dino ti ayanda. Amangan no dang ranyo ida. Mabalin ka di, ibagam kanyak no pakasarakak kadakwada. Kayat ko ang makasarita ni Felisa. Ibaga nga ta ni Frank kan ni Madam Carla no sa dino ti ayan ni Felisa. Gagayam, di uliwayan adenggan tituloy te seryetayo ita alawas anapaulwan. Babaunan, dito'y drama tayo ti Masak Bayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.